New CBR 250 Double R Dating Master. Mode standar ketika motor mulai menyala adalah mode sport. Itu dia. Coba dengarkan suara knalpotnya. Ya, itu dia, dengarkan ya. Itu suara stasionernya seperti
pulang proses ya. Cek pulang. Sekarang mari coba kita mode sport. Sekarang kita ganti ke mode sport plus. Coba dengarkan lagi. Coba kita ganti ke mode comfort.